Hay vatos que roncan como si tuvieran un pollo metido dentro de la nariz. Nada más se oye. Dan ganas de salir a buscar un gato muerto de hambre para echárselo en la cara. Otros roncan con un ronquido que empieza de menor y termina en mayor. Empiezan a roncar tan suave que hasta te relajas de lo suave que roncan al principio, así de... O sea, te sientes en la playa con esos ronquidos. Te relajas y cuando más relajada estás, viene el primer fregadazo y no te avisan a qué horas, nomás de buenas a primeras. Hasta que terminan de...